Hoy es el día especial en donde nosotros vamos a quemar todo lo negativo que nos acompañaba hasta hoy día. Kikinkunaka bajo un mismo soltami rikunajupankichik. Fuisa taymashamushka taytakuna, mamakuna, wawakuna, ñañakuna, torikuna, sumak ikuta charishpa kanakupakutin kunanka ñukanchikpaka hatun sumak punllami kapan kunanmi wawakuna shinallata wakin tayta mamakuna paykunapak chutiguta chaskishpa kagripan chay kashkamantami kunan Chichibupi tantanakushka kanakupanchik. Mushuk shutita chaskikrinakunawan paykunapak shunku yunaywan chayamukunawanmi kaypi kapanchik wayrataykiku. Shuk hatun napayta kay ukumanta chaskipay wayrataykiku. Chasna kachun. Padre Sol, que nos das energía positiva, guíalos, Padre. Dalos fuerza. En el sueño que ellos tienen, acompáñalos siempre. Tukuylla kay punlla kan shuk hatun punlla mayhan kaypi shutirinapak shamushka akllashka wasi tiyaku tukuy kaypi tantanakushkakunata alli shamushka kapaychik nishpa nipani. Hoy es el día especial en donde nosotros vamos a quemar todo lo negativo que nos acompañaba hasta hoy día. Toda la tristeza, todas las necesidades, todo lo que hayamos necesitado, pero no hayamos podido lograr. Voy a ser nueva persona. Con ese sentido lo quemamos. Señoritas, niñas, niñas, nombradas, son ustedes primeros quienes van a ingresar al centro para aprender su delito y poder ir a parar en el sitio de cuidador de los 4 elementos. María Cristina kay allpawan Shinaka kunan kay pachakupi ñami ñukanchik siriguta nombramiento chaykuta tukuchispa sakinakupanchik. Allpa mamita kaykuta kikinman chaskichipani imashinami kikinllata kashna mikunakunta karashkanchik kunanka chaskipay nishpami kutinlla apamupani. Kuyayay shukirishkakuna. Kuyayay. Kuyayay sumak kawsay. Kuyayay. Kuyayay tukuylla kaypi kawkuna. Kuyayay. No olvides suscribirte al canal, activar la campanita y compartir. Nos vemos. Bajo un mismo sol.